non funziona raga non funziona praticamente sul finale arriva sto braccio che solo acchiappa dal centro del parco scenico se lo porta via entra sta masnata di gente che naviga in nota del vino il vino di ovunque già visto ragazzi ha un'idea è una canzone senza titolo tanto per cantare fa qualche cosa non è niente di straordinaria roba del paese nostro si può cantare pure senza muci basta la salute quando c'è la salute c'è tutto basta la salute e parte scarpe nove poi gira tutto il burro e mi accompagno da lì e fa la vita meno amara mi so comprato sta chitarra e qua nel sole c'è ne more mi sento un cuore cantatore